ďalšom dueli sa Dominik Gerda musí popasovať s piesňou Attention od Charlieho Pata a Roman Oravec s klasikou Don't Look Back in Anger od Oasis. Čudujem sa, že nás takto posadili do toho duelu, pretože sme totálne rozlišní speváci. On je oveľa technickejší, má väčší rozsah, ja mám zase hrubotu, no nechápem to. Možno, že nás tak iba typovo zhodnotili, že nepotrebujeme dvoch takýchto. Môžeme postúpiť tak, že povieme, že sme ako stratení bratia. Running out, running my face is round the body in my brain. Round my brain and my face is on my due. You wound the bright attention and I was brand. I pretty make a running better man. And I was running tension and I was bad. I feel I make a running better man. I just want attention. I've been in a feeling of faces about you. Yeah, you just want attention. What do you pay to? What are you doing, baby? What are you doing? What are you doing, baby? Děkujeme. Romane, pojď. Gonna start a revolution from my bed. To set the brains ahead went to my head. Step outside of summertime and stand out before the fireplace. Take that love from off your face. You ain't never gonna burn my heart down. So Sally can't wait. She knows it's too late. As we're walking on by, the soul slides away. Don't look back in anger, I've heard you say. Děkujeme. Tak já to vezmu asi postupně. Dominiku, ty seš prostě dobrý, nejseš jako nejlepší, seš takový docela jako fajn. Bylo to takový podprůměrný. Romane, já si asi trošičku mám takový pocit, že ses asi dostal asi na limit svých možností v téhle soutěži, aspoň pro mě teda. Mně se teda už definitivně asi jakoby potvrdilo to, že se mi nelíbí moc tvoje barva hlasu, protože to nebyl Oravec, ale Jalovec. Dominiku, ty máš svůj styl. Něco u tebe prostě funguje, ty to nějak vezmeš ten song. Ty máš také nějaký laxní, hippie, cool vibe, který z tebe jde. A to, že si ho dokážeš udržet i v situacích, kdy to úplně nefunguje, všechno okolo, je strašně důležitý. A to je pro mě showman, to je pro mě jako nějaký náznak, nějaký superstar. To tam u tebe, na druhou stranu, Romane, nebylo. Ale uvidíme. Dneska si podle mě byl horší než Dominik. Dobre, keď sme mali hodnotiť len toto vystúpenie, toto, čo sme videli práve teraz, tak pravdepodobne by to ani jednému z vás veľmi, by to s vami asi nedopadlo veľmi dobre. Pretože to bolo celé, to bolo sa to hýbalo niekde, pod takou divnou latkou, skôr pod ako nad. Za mňa, chlapci, ak mám byť úprimná, tak to neboli dobré vystúpenia. Za žiadnych okolností. A u jedného z vás mám taký pocit, že je tam nejaká energia a niečo veľmi zvláštne, niečo, čo sa v angličtine nazýva, že add, že tam pridaná hodnota, niečo zvláštneho, zaujímavého, čo by som chcela počuť ďalej. Tak ja použijem svojho žolíka a dám ho Dominikovi, aby postupil do semifinále. Ďakujem. Dominik.
No, to se teda... Já to... Děkuji Bohu, kamaráde.